Is uirlis í Kahoot atá spríúil ar fáil an aisce agus ar féidir úsáideáin aiste sa scoil nó sa mara. Idosach tear chuig Kahoot.com. Mar bhfuil cúntasad bairt ceann na cruthaithe trí sign up aránú. Tá mis le síústeach le mo chuntas Google atá ceangaí le Kahoot agus tuathar chuig an lehanach bála. Feicead tú ránóga éagsúla ar mháir lehanna. Faoi Discover, féit tú trán na gceist poiblí a amsú agus a immert. Faoi Kahoots, dhearfad tú trán na gceist be atá cruthaithe, chomális na cínas ansalat. Is féidir cópaní dhéanamh go trán na gceist poiblí agus iad a chur le do Kahoots hain. Faoi Reports, dhearfad tú tuairiscí dulchan cín. Faoi Share, is féidir le trán na gceist a rins, agus faoi Create, féit tú do trán na gceist hain a chuma i do ráha tanga. Tá rins bailíán le trán na gceist a immert. Tás ó méid trí Discover aránú. Ba mé an trán na gceist poiblí réimhíonta a chuirteach. Is féidir le mar ráha ábhar a chuirteach sa mosca cuirdaí. Is féidir na torthaí iscaga de réir ábhar, leibhéal, cruthathóid nó tanga. Agus is féidir na torthaí iscaga de réir amáins leis an ábhar, minicíocht imirthe nó caidan. Rána trán na gceist agus breanar na ceistena. Ba sé go ráha ad an trán na gceist a immert, rins, i chur sa bhilteán ceannan, nó leis a ggótha focalhá tá na ráhaí an agrthorchtaíanna, an trán na gceist a chópáil, réamh go thuirtead, rins nó bratach a chur leis. Is féidir agrthorchtaíanna ar rán na gceist poiblí sí chópaíanna de mar nach leataine. Breúir edit agus rána an focail duplicate. Is féidir do ráha áirithe a dhéanamh anois. Nuair atá sin antad is féidir réamh go thuirtead, scur nó don a bhrú. Chur an cóipseog an trán na gceist le do chuid Kahoots. Le trán na gceist go do chuid hain a chruthú, brú Create agus rána New Kahoot. I mosca na socratha is féidir teide le chur an trán na gceist, chur síos a chur leis, déit hí nasc le YouTube a chur leis, a bhééis sa gúlra agus na himrúí tá seaach sa glufa. Is féidir íomha a chur leis agus ine ceocht an trán na gceist a thocrú. Ina dhé sin, féidir tú do chuid ceistení a chuma. Scríb na ceistení agus tuair chead a ragra mar ráha. Bí cínta tic a chur leis a bhreagra ceart. Is féidir tóra na ama ránú chumá le luach pointí go chola cheist. Tá sé mar ráha freisin íomha a chur leis ón leabharlann, íomha úslódal nó nascíanna le YouTube. Tá mis gal íomha a chur leis. Le ceist nua a chuma, rána add question agus rána quiz. Déta an question bank aránú chun ceistení réimhíonta a úsad. Scríb isteach ceist nó ochracail agus rána add chun in cheiste a chur le do rán na gceist. An sin rána close. Nuair atá tú sásta leis an trán na gceist, tuair fógrachaid scoil sé réile tástal, le rins agus le immert. An sin brú done. Más mín le trán na gceist a immert leis an rang, rána play agus tu go ráha níos. Teach agus assign. Le teach, féidir tú an trán na gceist a immert bio sa rang nuair líne, agus le assign, is féidir trán na gceist a chur faoi bhráid na bhfuilmóirí le immert ag go ráha am agus ag go luas hain. Má ránaíonn tú teach le immert bio, is féidir leat immert duine le duine nó mar chuid scoireann. Nuair tá mó immer harániad, osclo faoin neog nó a tuairt teoir gan na fólamóirí ar a gcuile teachta seaach sa glufa. Fáin go mbeidh na himrúí a lugas sé agus brú start. Má ránaíonn tú assign is féidir leat an dáta críoch na rána. Tá ránaí eile an chumá ar féidir a chasa éid nó as. An sin brú Create. Croise se nasc frá na gceist. Tá rins bailíán cuid a thuirt scuimrúí teachta seaach ar an trán na gceist, siad an nasc URL nó pinan chlufa a chópáil agus a rins, nó ceann gan na bailí eile seo úsad. Ó thaobh an ólamóra, má tá siad a gimmert bio, go siad go Kahoot.it agus cuidir siad isteach pinan chlufa agus a anam. Cuidir an múntar tús leis a glufa, tá spáinfar na ceistení bio sa rang nuair líne agus rána na fólamóirí an freigra ón na ránaí tá an, ag bansúsad as an lésanní hain. Más faoi assign atá na fólamóirí gimmert, nuair osclaíonn siad an nasc beidh den an anam a chur isteach agus tús a chur leis a glufa. Tá spáinna na ceistení ceann ar cheann agus beidh na fólamóirí an immert ina go dáma hain agus ag go luas hain.
Rannog na dúriscí, reports, is féidir léirgus a ála na ceistení ar a deacrachlub agus fólamóí a dastín tuile taceocht dóba ahans. Tá trí chuid an: summary, players agus questions. Sa nachumra, dheofa tú léirgus gan trán na gceiste na omlan. Faoi players, tá tú an sunraí níos mó na eicáil maidir le chola imrúd. Agus faoi ceistení, tuair sunraí ar an gcuir aid leis an grúpa ina omlanna. Má bhrúann tú report options, by ráha ad an tuairiscí íoslódáil, a friendáil, breanú ar tuairiscí eile, nó an tuairiscí scriosa.